Di bawah tu bare, di tengah bare gamelan dia, darah ngiring gede. Nani bangun ada pelalan gede, nani mau berapa darah? Oh, udah berapa lalu kita gamelan dia, bare di tengah. Jaga jarak. Rapet lalo kance gamelan dia, mule tengah baruq gamelan dia. lampaq. Oke, hari ini kita finish di mana ini, brother? Brother, ini anak nih, ada sini loh. Apa nih? Kita finish di mana ini? Apa aran? Ndeq tahu anu. Hei, ini cewek lagi cabe-cabean ini. Apa aran nih, lait anu nih? Tandang. Tuh. Tandang. Rarang, kelas. Rarang. No. Lila. No. Kandang, Desa Rarang. Kandang, Desa Rarang. Dek, apa bodik? Ya Allah, bodik lah, kapok. Eh, kapok ingat dulu. Mantap bodinya itu, Rina. Rina, berlebih kian. Emosi, Kang. Apa aran lain ngiring ini? Kandang, Desa Rarang. Kandang, Desa Rarang. Rarang mbe laguq tie? Lueq araq Rarang. Rarang Selatan. No, kan kena ke Rarang Selatan. Tuh, anu baru. Kandang bembek, kandang sampi, kandang ayam. Kandang. Nih, lihat bodinya Rina. Kayak bodi bu, kayak bodi bu ane, kayak bodi bu, kayak bodi derim begelompong. Montok-montok meriaq laguq merariq. Laguq nani, ndeq man laku malik ni. Iya, ke pasaran. Kapok laguq 2025. Eh, ke pasaran ni. Laguq ndeqman araq dengan. Bape. Mele ni, Bape. Ndaq, kapok, udah si beraye, kelaun kapok, udah si putus. Milu ajang. Hah? Milu ajang. Aneh, ajang angkaq ndeq milu, anu nih, angkaq ndeq milu sai, nih. Udah kecil besi ajang. Temu Karya apa aran ni, Bape? Temu Karya 50. Mbe sing kena Temu Karya 50? Bau saya segelas ke jam 2. Temu Karya 05. Ini kita lagi di kandang Temu Karya 50. Jaming doang terang tukang ajah pun kena Temu Karya 50. Ini gua baik. Balik ke langanan nol terang no. Pas lalu, Bang. Temu Karya 50. Hei. Adi. Adi. Ngedet ni Adi. Oh, iya. Adi, kemana Adi? Wawancara dikit. Wawancara dikit. Mbe, kita finish di mana ini? Di anu. Eh, di apa? Apa? Rarang. Rarang apa? Oh, Rarang. Rarang apa? Des aran gubuk. Rarang, wah. Gubuk no. Ndeq tao. Kan. Kan Rarang. Kan. Kandang bembek. Ini kan kandang bembek. Kandang jamaq. Eh, kandang jamaq. Ini kandang jamaq oleh kuning. Eh, kita sudah maghrib ini. Mana? Apa ya sedihan lalu side, Ana? Ndeq sedih aku lelah. Hah? Ndeq sedih aku lelah. Sine nyerakaq kedang si Ibrahim. Rahmat ndeqman nyundul nie, jari lelah berangen. Sorry, the more strawberry. Bukanne milu berejap lemaq mun nyundul Rahmat ni. Anu, bae salon, bae. Hah? Salon, bae. Ah, oh, aku kan tukang payung, naon. Ah, betul, Rahmat lah. En jari mayung lemaq. Sakit dada. Ya Allah. Hei, Leon, susu. Komen, subscribe. Oh, kamu sanggup nyari mayung leq mana? Apa nyari no? Tukang payung deh, mayung. Kan dia mele jadi mayung uni, Rahmat. Eh, tukang payung, eh, tunggang payung ni coba uni nun. Tolek, tunggang ni mai. Ajak tunggang ni baru. Payung. En tunggang payung ngono jadi orang. Eh, Rina. Rina, madu mesawiq no, berembe lah no. Jogetnya, gaya. Ya Allah. Agul, sini dari Agul. Kita pulang. Sip. Stop dulu. Wah, stop. Udah maghrib.